Kuate lawm dinga hoih penpen, kua tawh kikhawl leng nuam penpen hiam cih leh a lungsim khempeuh a pia theite tawh kikholh nuam penpen in ah, ahihna khat peuhpeuh a lungsim khempeuh a pia theite kiangah om nuam penpen. Tua pen kua hiam cih leh Jesu in a nuntakna a lungsim khempeuh nang le kei a ding pia hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Happy Sweet December cih hong gen nuam masa ing. Homiletics cih tak ciangin ah thugen siamna ding cihna hi in ah, a diakin Lai Siangtho Pasian thu tawh kituak. Tuni taka hong gen mi sagihte thupi sa ing. Thugengen experience a hau mahmah ten zong minute 5 a kithei khol lo thulu sawka thugen pen baih het lo hi. Tua sung panin ah, sanggam sagihte ka ngaihsut tak ciangin ah, thupi hong sa ing. Na thumanna uh khatna thupi sa ing, tua khit tak ciang na siam sawmna uh zong thupi sa ing. Pasian in ah eite lakah ahi zongin ei pawlpi sungah, ei mi sungah thugen siam tampi tak hong behlap ding hi cih tuni takin a mu ka hih manin Pasian hehpihna ka phat kik hi. Thugen dan Pasian thu tawh kisai cinin ah, nam tampi om sung pan nam thum, nam thum hong gen nuam ing. Nam bangzah? Nam thum. Nambat khatna thulu khat bawla thugen dan, topical sermon ci-in ah, thulu khat ngaihsun in ah, veina tawh thulu khat teel in ah, tua ciang Lai Siangtho sim. Tua pen i thulu tawh a kituak Lai Siangtho mun khempeuh kisermon thei hi. Thulu khat koih ding, Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho mun tampi tak zong man thei. Thu a kigen limlim leh, sermon ding na hih limlim leh, hun masa, na hunpi sung, hun khupna om hamtang. Na hun masa sungah na thulu hoih taka a tom cilika hilhcian ding. Na hunpi sungah na thulu a manphasak ding, a thuksak thei pena na gen theihna dingin ah gentehna tuamtuam zong gen thei, zong ngaihsun thei. Ahi hang na thulu tawh a kituak vet lo gentehna tampi la lo ding. Itna thu a gen ding kim lai pen David tangthu khempeuh gentehna na lak leh a tangthu sau lua. Joseph tangthu khempeuh tawh na palsuam leh a thu sau lua, kikaih lo. Tua ahih manin ah topical sermon cih tak ciangin ah thulu khat ngaihsun masa ding, tua ciang Lai Siangtho zong. A nihna textual sermon ci-in ah, tua pen textual sermon ah zong textual cih tak ciangin ah Lai Siangtho gentehna in ah Korin masa a lian 13. Korin masa a lian 13 ah pen itna thu kigen ahi ve. Kigen in ah itna thu pen Lai Siangtho sungah mun tampi a om zenzen hangin ah textual sermon ah tua Lai Siangtho Korin masa a lian 13 sung thu bek gen ding, tua bek hilhcian ding, tua pen a context a textual sermon kici hi. Tua munsan na gen sawm leh a dangte man nemnum lo ding, a dangte Pasian itna tuamtuam, Johan a lian 3 neu 16 mat zong kul lo, tua sung a kician thei pen, a cik thei pen a hilh dingin ah Lai Siangtho a gelhpa, a gelh hun cihte zong tua munsan takah kigen thei hi. A hang topical sermon ah Lai Siangtho gelhpa, a gelh kumte cih pen gen ding a thupi lua hi lo. A thumna ah exegetical sermon kici in ah, hih pen ei mi a ding tawmkhat haksa lai deuh in ah, hih gen siamna dingin ah Hebrew i siam kul, Greek te i siam kul, original Lai Siangtho kammalte i siam kul, pau thupite i siam kul a, tua ciang amah i background, a laigelhpa i background, a laigelhpa i dinmun, bang ci dinmun ah hih a om laitak a gelh kha hiam cihte tampi tak gelh kisam hi. A tamzaw ei a dingin ah a masa topical sermon le a nihna textual sermon a cih pen kilimzat zaw in ah, tua ahih manin ah thu i gen khat peuhpeuh tak ciang, den a i cih mah bangin ah i lungsim khempeuh i gen thu ah i lungsim khempeuh pia ding, vei takpi dingin ah ki-ap ding. Tua i gen pen i thangah manah a gen hi lo ding, i thangah loh manah a gen lo hi lo ding. Tua i gen ding thu ah nakpi takah i ki-ap kisam hi cih tua hong gen nuam ing. A tawpna minute 5 bek a i ciam maw, tun nai cing lian in ah a cing pua minute 1. Thugen i siamna dingin ah i omna khat peuhpeuh ah thugen kisin thei ahi ve. A diakdiakin ah thugen kisin a ding hoih penpen bang hiam cih leh, ko hun lai-in ah, ko thugen kisin lai-in ah lawpna ka neih cil lai-in bangci kisin ka hi uh hiam cih leh, kei bang lo ka kuan kawma ngatam lui lam hi-in ah, hiah ko khuapih lam ten thei in cin. Tua ka pai tak ciangah sermon sukin ah lui teng hawl sukin singkung suangkung teng pen mipi a ngaihsunin tua banga thugen deihtakah kisin ngei ka hi ve. Tua sangah a hoihzaw thugen kisinna pen tu hunah bang om hiam cih leh, na thugen pen phone a record ding. Record dingin ah deihtakah mipi a om zihziah banga ngaihsun ding, na lungsim takpi tawh thugen dingin ah record ding, nangmah man ngai kik ding. Tua hileh i thugen pen eimah le eimah kipuahphat nadingin ah eimah mah in sia sem thei in ah, eimah mah le eimah mah tampi tak kibehlap thei hi. Bangteng ahi zongin ah thunget hat in ah Pasian maipha zongin ah Pasian Kha Siangtho tawh kidim hi lehang, i hihna i bawlna khempeuh ah Topa in ama minthanna dingin ah a zat theih loh kuamah om lo hi. I genna khempeuh Topa in thupha in piasak ta hen.